Vinaka, ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, sa tevu tiko qori na Amerikana. Io. Qori. A vakarau tiko ni vakayakavi. Sa na gone sa ra madukaduka tiko. A? Sa na gone sa ra madukaduka tiko. Ei, dua na madukaduka. Sa rauta qori mi. Io. Sa gone ni sili, sa gone ni kana, sa cava? Gone ni sili vavarau na lotu na yakavi. Right. Na vakayakavi. Sa siga ni mate. Qori. Voleka tale tu ga vei keda na siga ni mate, da vakananuma kina na nona mai mate na noda iVakabula. Right. Delana mai Kalivari. Tiri na dra ya. Io. Me bokoci kina na nomu ivalavala ca o iko a sarasara tiko mai qo. Io. Vata kei na noda tou ivalavala ca kece. Na nomu, sega na nomuni ivalavala ca. Sega, e. Oi, levu na nomuni ivalavala ca. Keda, e sega ni dua. Sega ni dua, e tamata. Sega ni dua vei keda qo e rawata rawa na veika e vakarokorokotaki kina na Kalou levu mai lagi. Keda tamata ivalavala ca. Dina sara. Koya e dodonu me veisiga me da dau kere vosoti, da dau toso na noda bula, dau lako tiko na yaloda ena veigauna kece sara. Tara na ligana, tara na ligana tu baba. Turaga qo, koya vakacava me a talatala, talatala ni veivakalotutaki dua na open air. Vakadua. E oso, e oso, e oso, e oso. Au sa yalataka vei kemudrau. Talatala, na talatala ni veivakalotutaki na open air, na qai gauna sara ni gone ni vula i Sila, e. Loviri. Loviri kaki qori. Sega ni gone ni siga ni mate, kila ko na talanoa ya, ko na suki. Io. Levu qori da raica tiko na itaba, sa levu tiko na itaba kei na gone turaga o Jisu va na pepa. Io, io. Io, ko gone na suki, me da dau qarauna vinaka. Sa jibi mai vaqo na suki i kuku, oti na pepa. Vo sara ga na itaba kei Jisu. Siga ni mate sara tu ga vaqo. Tu na kuku dau jibi mai. Sa ratou basuka tiko na pepa me jibi na sa qai gasitaki tiko na itaba. Gasitaki na itaba kei Jisu ni sa voleka tiko. Me kakua ga ni basu. Kakua ni basu. Io. Ra vaqo kona jibi lekaleka ga. Tu na kuku, era mada da tale qau suki. Jibi ko mo ratou sa vo sara ga qo na itaba kei Jisu, kuku sa oti na pepa. Tu na kuku. Dau jibi mai vei tale mo kani Jisu. Sa tale ga sara via kani Jisu tu. Ia, vale ni vinaka tena vavarau ni siga ni, o vakasamataka na jibi suki qori, dua na turaga jibi suki toka. Tamata dau kana suki, na gunu yaqona lako tu. Io. Sa sara taki, taki sa. Vei gunu lako na taki. Romoromo na ligana. Romoromo. Lako toka, sa lako toka na jibi suki. Cross leg toka vaqo ia. Ui. Qarauni ko. Drau qarauna na jiridamu da laurai. Rai. Na jiridamu ni vuaka. Rai. Ko se tu sara tu ga na kena ikeli. Awa. Io, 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 io. Sa jibi suki, jibi suki tiko sa tu sara na me na yaqona o ke turaga. O jibi suki toka ga vaqo. Fa tu ga na tu yaqona vata na jibi suki. Io, Ratu. Io. Ratu, ni ko sega ni dau kalala ni kena suki, sa lako tu na jibi. Ratu, dodoka mai na ligamu. Dodoka mai na ligamu, ia na koya. Kemudou kila vinaka ni osooso tiko, dou biuta mai ke. Kila dou biuta mai ke, me taga mai vale jiridamu. Drau sa dodoka cake na vamudrau. Me pasi mai kina na yaqona. Io. Dua mada na taro, au na via tarogi kemudrau na turaga. E dua na kakana qo. Au se ka lailai, au sa cava mai qo noqu sa mai yabaki 40 vakacaca. Io, io, io. Au se bera tu ga ni rogoca me dua mada na yacana vakaviti. Keda cavuta tu ga na yacana vakavavalagi. Ni ko me tu na vakilakila mai, na cava qori? Na kakana qo na garlic. Na garlic. Na cava sara mada na yaca ni garlic vakaviti? Isa, au vakavinavinaka tiko vei kemuni, sa lai vakamuria sara tiko ni tou na garlic, ka na garlic kei na gunu wai. E, lako, ka o koya, e mamada sara na yaqona. Na veimataka, e? Na momosi na dakuna na duruna e oti sara ga. Au na, e, dina na ka, e, na ka au sa via, au tiko e vula tolu noqu kana garlic tiko. Au kana garlic na yakavi ni bera niu moce. Au kana garlic tale na mataka lailai niu yadra mai na moce. Rua ga na vua na lalai ya. Na veisau iko raica, na veisau iko raica. Sega ni ka ko na ka. Qori mo kere wai. Ko rua ga na vua na lalai. Oh, right, right. Tola ga vucia vinaka. Mama, vaka ga nomu tuki, e, mama ga, mama, mama, sa kila sa veve se, toro sa nora tavau e gunuva. Rua na tiki ni garlic ya, rua na mataka lailai, rua na yakavi. Rua na mataka lailai, rua na yakavi. Sa mama sara na e tolu na vula noqu cakava tiko. Lutu na kete. Io, koya au tukuna tiko, na cava mada na yaca ni garlic vakaviti. Okay. I, ana, io. Cici mada vale vei Nalevu lai kere garlic mai. Io. Au kerekere, tukia mada e rua na garlic. Na cava mada na yacana vakaviti na garlic? Kevaka me veve donu toka, me vakayagataki kina na jiridamu. Jiridamu. Ni vakatoka na vua ni jiridamu. Vakataka na vetsin. Io, vetsin. Vetsin keda tukuna masima ni China. Io. China. Masima, na varasa. Io. Na onion, na varasa. Onion, varasa. Io, na sugar, sugar. E rawa ni tu sa na bula nikua na kena yacana. Me sa na yacana, na sore na gaga. A? Sore na gaga. Qai lako mada na matamu ni vaqori tu. Io, sore na gaga. Na cava sara mada na yaca ni garlic vakaviti? Au sa dau vakasamataka tiko bisigi. Cavuti tiko ga garlic, garlic, garlic. Na cava sara mada na yacana dina vakaviti? Dua na tamani. Turaga kei na marama, vei kemuni na live tiko mai na, ni comment taka mada mai. Ni vukei keitou mada. Right. Ni biuta mada mai na vakaviti. Io. Ni vosa qo na garlic. Right. Dua mada na sere garlic. Garlic, okay. Garlic. Qo na turaga, dua na ka dau drukutaki na turaga qo, vakataki Elton John tu qo. Drau kila na Elton John vakaloloma. Drau kila na itukutuku me baleta na turaga dau lagasere qo, Elton John. Io. Ko nona lagasere. O koya e rawa ni lagata na sere ni dua ga na ka e raica ga vaqo e matana. O koya ni tu ga vaqo me raica dua na kateni, dua beka na fridge. Dua na, e vaka na tu kina na talanoa, na itukutuku me baleta na fridge ya. Ko rawa ni lagata sara ga dua na sere me baleta ga na fridge ya. Ke raica vaqo ko dua na cina vaqo ni waqa tu. Lagata ko dua na sere me baleta na cina ni waqa tu. A toka sara ga qo Junior. Lagata mada dua na sere me baleta na garlic. Na garlic, na garlic, na garlic. Luma mo biuta e kari. Mo mix kei na kari mai vale. E rauta dina na kakana ni maqe. Mai, mai. Na cava beka na yacana dina vakaviti se vakaitaukei? Eda sa vakamuria tu nikua. Io. Au kere me sa yaca na jiridamu. Sorena e gaga, sorena e gaga, e kalada ia e gaga. O nana e civita, o tata e kana, o cei me qai raica na garlic? Io, ni na gauna o kemuni kania kina na garlic, io, e vakalutu na ketemu. Io. O ni rairai bulabula. E na koqo ni garlic. O ni savasava. Io. E lumisa, e lumisa, e lumisa. E lumisa. Au, na ka qo tukuna vei dua na vuniwai, tukuna vei raica, lai kana garlic. Oi. O koya vakalutuma na nomu suka. Me cici. Vakalutuma na nomu, me kua, blood pressure, cholesterol. So na ka lelevu, sega ni rawa tu ni vakalutuma e yagomu. E cakava na garlic. Veimataka lailai niu se qai yadra ga mai vaqo na moce, sa bera niu toothbrush. Right. Vociga sara e rua na vua ni garlic lalai ya, qruta, mama vakavinaka, gunu wai. Right. Koya sara ga. Keirau sa kerekere. Dua na vakasala vinaka sara. Na vakasala mai vei vuniwai, keirau vei mai vakuria ga ni sa oti na garlic ya. Io. Au kerekere, qai sosomaka tu loma dua na vua ni varasa. Turaga kei na marama, se dua mada na cegu lekaleka, da rogoca mada e dua na sere qo.